Werkgroep Geluidoverlast di Departamento di Salubridat Públiko ta enfoká riba ekseso di sonido. Pa e motibu aki a tene un charla awe mainta ku diferente organisashon i departamento ku tambe tin e preokupashon aki sentral. E intencion di e presentacion awe ta netamente educacion y berdad ta hopi importante pa nos cu nos a yega te unda nos a yega awe y nos a invita diferente instancia di Directie Arbeid, Directie Wetgeving, gruponan di Carnaval, SAC, e instancianan cu ta traha cu sonido. E ta bay ta un presentacion caminda nos ta bay papia obhetivamente kiko ta sonido, kiko ta gezond, kiko no ta gezond. E ta bay ta un parti hopi tecnico tambe, cu ta bay splica un tiki di e speakernan, pa hendenan por haya un bista di tur angulo kiko ta come y biba di sonido. Awe mainta nos ta nos a invita casi tur departamento pa bin akinan pa acerca e informacion tocante e sonido duro. E ta un eigenlijk un concientisacion di kico ta e sonido duro, e frecuencia halto, frecuencia abou, ki problema ta lo causa pa e oido. Y nos como FEPO ta representa den e werkgroep cu tin cu DTI, cu Directie Volksgezondheid, cu Stichting Geluidsoverlast y COTA. Sonido ta algo ku nos tur tin di haber kuné dia den dia afó, mas awor ku temporada di karnaval, pero tambe diariamente na pia di trabou. Ora ku ta trata di ekseso di sonido mester buska ki solushon por tin pa asina prevení lo peor i tambe pa konsientisá un i tur pa ku esaki. Primeramente nos ta bisa mas y mas comunidad ta birando consciente di e cuido di oido y esey conhuntamente cu Volksgezondheid na unda cu Cota tambe a wordo invita na unda cu nos por hiba un par di palabra awe. E meta cu nos a bin ta haciendo e ultimo añanan y specialmente durante temporada di carnaval na unda cu e musica, e zonido di musica a bini ta aumentando dia tras dia. Y awe mainta mi ta kere ta un ta bay ta un mainta hopi comprometedor di varios speakersnan cu ta bay duna e importancia di e oido. P'esey tur esnan cu a wordo invita awe mainta lo bay haya un amplio splicacion e cuido di oido. Iniciativa cu e presentatie cu nan ta bin cune ta algo hopi importante. Esaki ta bay tin mas tanto di haber ariba e parti di salud y nos oido kico musica por causa ora e ta duro y mi ta kere e doel di e presentatie aki ta pa concientisa cada un di nos ki daño musica por haci. Antobra mi ta comprendi cu nan tin e intencion di bin cu un sistema cu aparentemente nan ta usa na Hulanda caba cu den clubnan of den lugarnan cu tin musica of desorde cu pa empleadonan Tin sierto regla ku nan ke mantené 85 desibel pa e salud di e personanan ku ta traha den e lugá. Ku si nos por logra esei tambe, esei tambe lo ta un yudansa ku e lo evitá ku músika ta demasiado duru ku den e mesun manera e no lo stroba esnan ku ta rònt di e zonido ku por ehèmpel ta nan ora di drumi. Dus, pero e parti mas importante ta esun di salud y esey ta un invalshoek nobo con cada un di nos por worde concientisa kico e daño por ta di musica duro. Ta keda pone énfasis pa prevení. Cuida bo oido pa bo no mester lamentá.